Eikhoi Amatta Oina Punshinduna MAIKEI YATLAGA Changshinminarabadi Ipa-Ipu Shing Liklamda Tung Inba Ngamgani HAINA NGASI PANGTHOKLIBA KHONGJAM Day THOURAMda Chief Minister and BIREN PHONGDOKKHRE Manipur Lengaki Home Department Sinduna NGASI KHONGJAM gi Kheba Chingda Leiba Athauba Singgi Khubamda Laisu Katana Ikai Khumnaba Utpagi THOURAM ama Pangthokhe THOURAM aduda Manipur gi Governor Anusia Wike Chief Minister and BIREN Power Minister Thongam Biswajit Mahut Minister Y Khemchan Works Minister Govindas KHONJAM KFNPD Minister L Susindro MLA Singh amade Civil amasung Police ki makok thongba official kayana saruk yakhe Ayuk pung mapanrom taba aduwaida kheba chingda leiba athauba singgi khubamda Governor Anusia Wike na luchingduna laisu katpa hauke Madugi matung ahanba Manipur Rifles ki contingent amana Guard of Honor General Salute Reverse Arms Last Post Khongba minute ani tumina lepaga loinana Slope Arms amasung Order Arms piduna British ki lanwi singa sokna khiba Khongjam gi lanphamda thawaina ponthapi khaba athauba singgi mafamda ikai khumnaba utke THOURAM adu loiraba matung mafam aduda leiba pauna brajaba sigi mitamda Governor Anusia Wike na luchingduna makhatana laisu katpaga loinana Guard of Honor amasung General Salute piduna ikai khumnaba utke Maduga iroidana Khongjam turelda laikhidraba athauba singgi mafamda tarpan katlaba matung mafam aduda pangthokpa sankirtan gi THOURAMda ngaihak saruk yakhe Salliba tangdu laita da phibam sida khoi masen amaga support tawnaraga amaga mateng pangnaraga khoi masen laiminaramiba furup ariba indigenous people sing yellow mi punamak koi nuksi sana laiminanaba adu santi hanjalangnaba mi punna hona minasi na apel tokjari akhoina unity leirakanda khoina lingjen manara kanda da haiba phibam santi porapagi thaba singamgani aduna khoi masen amagi marakta hunna bangang na ba chaina ba si punamak se khoi yaringai lepna re harga mangda tariba mataw karamna laibak sida khoi yellow mi kanjaba loinana santi halakada ke haiba kholomda khoi punna Samin nasi hai na mayam daya apil tokjari ay koram